tere, Risto! Tervist! No festival ongi juba ukse ees ja räägi siis, millega tänavu Leigo Järve muusikafestival meid üllatab? No Leigo Järve muusika on, ma arvan, iga muusiku jaoks, kes seal on osalenud, jätnud erilise mulje ja minu jaoks samamoodi. Ma olen seal ise kuulajana küll mitu korda käinud, aga ka esinenud laulena aastaid tagasi ja seekord on tõepoolest siis suurepärane võimalus üles astuda sellise suurema kavaga Mozarti muusikast. Kokku on pandud spetsiaalselt Leigo festivali orkester ja koos kammerkoori Voces Musicalese ja solistidega ja tõesti rahvusvahelise solistide trupiga Elina Šimkus Lätist, siis Helen Lokuta siitsamast Eestist, Saksamaal pikka aega töötanud Juhan Tralla ja Soome rahvusooperist Koit Soasepp. Sellise seltskonnaga esitame me kõigepealt siis Mozarti ooperiaariaid, siis Jupiteri sümfoonia festivaliorkestriga ja siis koos kammerkooriga, orkestri ja solistidega tõesti monumentaalne teos Mozarti Requiem. Nii et see siis kroonib nii-öelda teise päeva õhtusündmusi, aga loomulikult on seal festivalil ju palju teisigi külalisi. Kõrvaltvaatajana tundub, et sinu aeg on ikka väga sisukalt täidetud, et ometi oled võtnud oma plaanidesse ka Leigo Järve festivali, et miks sa seda tegid, et miks sa ei otsustanud hoopiski ise mõnest festivalist publikumi seas osa võtta? See on väga hea küsimus. Seda võikski tegelikult iga aasta küsida, eks neid asju, millega ma tegelen, ma arvan, millega üleüldse muusikud tegelevad, ongi seotud eelkõige inspiratsiooniga ja Mozarti muusika isiklikult on mulle väga hingelähedane ja praegu tekkis võimalus just Leigo Järve muusika kontekstis seda teha ja selline tõesti looduskauni atmosfääri miljööga keskkond sobib selleks suurepäraselt. Nii et tegelikult see ei olegi niivõrd töö, kuivõrd selline, päris puhkuseks ei saa nimetada, aga igal juhul suur nauding. Ja siin orkestriproovis sa ootasid siis muusikutelt võluvat Balti naeratust, et oled sa selle juba kätte saanud? Absoluutselt korduvalt. Absoluutselt, nii et Balti naeratus on, ma arvan, uus visiitkaart, et ei olegi vaja Eesti märgiga väga tööd teha. Suur aitäh sulle! Suur tänu!